Muoz-doic cien hnamv, ít baeqv ziangh hoc liuz bun leiz zingh kết đoàn chuyên đề tiuv sic zoux mặt trận yiem Đài Phát thanh Truyền hình Loz-Hei Saengv. Muoz-doic cien hnamv, cầu mạng an sinh xã hội naaiv baeqv yietc yiem camv diuc zoux chính trị quan trọng yiem saengv, yietc baeqv cầu mạng nzuonx biauv yiem, dauh taux camv diuc longc liuz gorngv wuov mienh jomc, wuov mienh buangh camv diuc kouv, bouh hlang seix zaangc. Yiem camv jiex, Ủy ban Mặt trận Tổng quốc gorngv gomv yiem saengv zipv bieqc cun fienx cun mbuox, dauh taux nguồn lực ủng hộ liuz zoux naaiv diuc sic. Dangv buonc nyaanh quỹ weic mienh jomc, ih hnyangx zungv maaih tim ziex baeqv norm đại đoàn kết biauv duqv ceix liemh paaiv bun gorngv wuov mienh jomc. Norm đại đoàn kết biauv 30 mét vuông maaih jaax 170 nyaanh, naaiv baeqv norm biauv lorz wuov mienh dorc Hồ Thị Nen, yiem laangz Tòng Láng, Quảng Kim Xie, Bá Xá huyện, weic 150 jouh nyaanh ủng hộ dangv quỹ weic mienh jomc Bá Xá huyện, jauv diuc juangc buoz ủng hộ lorz cấp ủy chính quyền jauv mienh maanh yiem deic-bung. Dorc Nen mbuo zungv zoux ziangx duqv norm biauv. Duqv biauv-guoqv ưu tiên ủng hộ nyaanh zinh ceix duqv naaiv norm biauv yiem. Hnangv naaic yie mbuo zungv gengh zien a'hneiv camv. Yie gengh zien ba'nor taux ndaangc biauv-guoqv gengh zien camv. Yiem 2022 hnyangx naaiv, yie mbuo zungv fih ndouv ceix siang tim dih norm đại đoàn kết biauv. Yie mbuo dengh dengh cun mbuox gorngv doanh nghiệp mienh maaih hnyouv hnamv ủng hộ tim gorngv wuov jaa-dingh liuz ceix đại đoàn kết biauv jaiv ngorc jaiv jomc. Yiem buonv huyện dangv hnyangx dauh taux ih zanc Ủy ban Mặt trận Tổng quốc huyện jauv gorngv tổ chức chính trị xã hội zungv cun mbuox duqv 125 jouh nyaanh bieqc quỹ weic mienh jomc jauv quỹ bouh hlang chất lượng biauv yiem. Da'naaiv ủng hộ ceix siang zorc biauv yiem bun ziex ziepc huov mienh jomc jaa-dingh buangh camv diuc kouv. Nqenv diuc gong cun mbuox ủng hộ dangv gorngv cơ quan đơn vị baeqv yie mbuo zungv cun mbuox duqv tập đoàn VNPT mangc taux ủng hộ zoux 30 norm biauv yiem bun huov mienh jomc, gan buonc nyaanh ủng hộ 50 jouh nyaanh yietc huov mienh, liuz ceix biauv yiem mv gaengh mbuoqc juonh yiem deic-bung huyện ih zanc mbaeqv 333 norm. Gan camv diuc zipv bieqc zoux lorz Mặt trận Tổng quốc gorngv gomv yiem diuc gong cun fienx cun mbuox yietv baeqv dangv quỹ weic mienh jomc. Ih hnyangx ziangh saengv zungv ủng hộ ceix siang zorc 426 norm đại đoàn kết biauv, gan baav lienh 215 cuotv nyaanh. Gan tỷ lệ huov mienh jomc winc mbaeqv hlang, maaih taux 40,9 huov mienh jomc jauv gan thống kê maaih 8000 huov mienh dengh dengh buangh camv diuc kouv nzuonx biauv yiem. Zuqc maaih camv diuc ủng hộ lorz mienh maanh jauv doanh nghiệp jauv jienv gorngv fingx mienh zoqc yiem deic-bung saengv, liuz cầu mạng gorngv huov mienh jomc nzuonx biauv yiem, zueih bieqc jiex khỏi jomc kouv. Yietc norm đại đoàn kết biauv duqv zoux ziangx dengh dengh gorngv buonc bieqc dorh taux camv diuc longc bun jaa-dingh cuotv qaqv zoux nyanc zoux hopv, ndorm gorngv bieqc ceix liepc seix zaangc wuonh uv yiem deic-bung. Muoz-doic cien hnamv, yiem camv jiex gan camv diuc zipv bieqc zoux lorz ziangh hệ thống chính trị, jauv diuc zipv bieqc zoux lorz mienh maanh, nzunc cun mbuox mienh maanh orn naamh longc orn naamh nyei huoc zungv mbuoqc duqv camv diuc benx biouv hlang. Yietv baeqv phát huy duqv vai trò lorz Mặt trận Tổng quốc gorngv gomv yiem diuc gong cun fienx cun mbuox daaih taux camv diuc dongh hnyouv dongh nyienv hlang yiem mienh maanh. Liuz maaih camv nyungc huoc chất lượng phù hợp gan nhu cầu longc lorz jaa-dingh, naaiv baeqv yietc yiem camv diuc zoux longc yiem jaa-dingh, dongh duqv cun fienx jauv muangx gorngv diuc fienx yiem phương tiện thông tin truyền thông, dorh Phạm Thị Thu Hoài yiem phường Cốc Lếu haaix zanc guonv mangc taux diuc gong genv gorngv nyungc huoc maaih cin gorn-baengx, ziangh hoc longc, yietv baeqv camv nyungc huoc maaih thương hiệu lorz loz-hei gorngv ka'lengc jauv orn naamh gorngv juangc. Yie mbaeqv kungx maaiz camv nyungc huoc đồ dùng thiết yếu yiem jaa-dingh hnangv. Hnangv gorngv maaiz bun gu'nguaaic jueiv mbaeqv mbuo maaiz mbaengx dorngh nyorx, aengx maaih camv nyungc yiem jaa-dingh zouv lai zouv hnaangx lo haaix, mbaeqv mbuo maaiz mbuonv, maaiz fouc, maaiz hueiv, jauv camv nyungc gia vị. Ih zanc yie buatc yiem orn naamh zungv maaih camv nyungc huoc gengh zien nzueic jauv phù hợp gan buonc nyaanh zinh lorz jaa-dingh. Liuz fu-sux longc nhu cầu longc lorz ga'laanh kaiv mienh, siou thị ih zanc maaih taux 34% gorngv nyungc huoc maaih gorn-baengx dangv orn naamh, buonc camv gorngv nyungc huoc gia dụng camv nyungc nyanc fu-sux bun jaa-dingh. Duqv diuc cun fienx lorqc gorqv gomv ban ngành yiem siou diqc zungv corc zunv bieqc longc gorqv nyungc hmuoz thiết yếu ga'naaiv nyanc mỹ phẩm maaih thương hiệu orn naamh. Liuz yiem naaic mbaeqc mienh maanh orn naamh ưu tiên longc orn naamh nyei hmuoz zoux mbaeqc eng hoqc gorqv nyungc hmuoz lorqc orn naamh. Weic hnangv naaic gorqv nyungc hmuoz naaiv mbaeqc baav lienh zungv orn naamh nyei. Liuz zunc cun mbuox mienh maanh orn naamh ưu tiên longc orn naamh nyei hmuoz zungv duqv koiv jangv mbuoqc duqv camv binc biouv hnangv. Ủy ban Mặt trận Tổ quốc orn naamh phường Cốc Lếu fuix hormc jauv gorqv dongh zuangx zipv bieqc cun fienx cun mbuox ceix liepc gouv mô hình zoux mbuoqc duqv mbenc biouv hnangv, fih ndouv cuotv qaqv zoux nyanc zoux hopv njuaeqc, ga'naaiv nyanc baengh orn, dorngh mienh maanh mv longc gorqv nyungc hmuoz gomx yiem diuc gong zoux nyanc. Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nhân dân. Liuz zipv bieqc cun fienx cun mbuox mienh maanh fih ndouv cuotv qaqv zoux nyanc zoux hopv yiem naaic mbaeqc cun mbuox zipv bieqc zoux tố giác gorqv hành vi mienh baamz zuiz longc hmuoz zien hmuoz jaav hmuoz maaih gaux chất lượng. Liuz gorqv cơ quan zipv bieqc siemv zuiz, liuz bảo vệ quyền lorqc gorqv laanh mienh longc, zoux hnangv bảo vệ camv nyungc hmuoz chất lượng lorqc orn naamh. Dangh camv diuc zoux naaic zungv dorh taux camv diuc suiv tiuv hnyouv hiuv lorqc mienh maanh jauv genv gorqv nyungc hmuoz longc lorqc orn naamh. Từ những cái việc làm như vậy thì đã nâng cao được nhận thức. Gan camv diuc zipv bieqc zoux lorqc gorqv gomv gorqv ngaengc, dangh hnyangx dauh taux ih zanc Cing Pau Lu Hei zungv zipv bieqc duqv jengv 230 hnoi cun fienx, cun mbuox duqv 22.000 laanh mienh zipv bieqc zoux, duqv jengv giemh mangc 400 nzunc, siemv zuiz 273 vụ mienh baamz, gan buonc nyaanh bản hành chính faaux taux i phẩy hietc cuotv nyaanh. Gan đánh giá lorqc Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Cing Pau diuc gong kinh doanh maiv maaih gorqv nyungc hmuoz ga'nyiec guoqv hmuoz zien chất lượng yiem gorqv hei đầu mối hnangv Cốc Lếu, Kim Tân, Bom Hán zungv zuqc njiec camv. Tiuv bun diuc gong kinh doanh gorqv nyungc hmuoz orn naamh naaiv mbaeqc maaih camv diuc hnangv. Dongh camv diuc leiz lorqc nzunc cun mbuox zungv dorh taux bun gorqv wuov mienh kinh doanh mienh longc naaiv mbaeqc zungv tác động longc taux nzuonx hmuoz orn naamh. Da'nyeic mbaeqc chia sẻ jauv ưu tiên longc orn naamh nyei hmuoz, zipv bieqc khảo sát nzuonx camv diuc đánh giá dorh camv bung hungh zoux mbuoqc duqv benx biouv yiem camv taux. Zoux hnangv haaix orn naamh nyei hmuoz gengh zien mbaeqc dorh taux camv diuc longc, hnyouv hiuv lorqc mienh maanh huov jaax dingh gorqv đơn vị zipv bieqc longc orn naamh nyei hmuoz. Ndaangc camv diuc kouv nzuonx nguồn cung weic dịch bệnh, kinh tế yiem thị trường, diuc naanc maiv maaih hmuoz louc, hmuoz zien, hmuoz maaih gaux chất lượng, hmuoz daan baauv duqv cing lorngx gorn-baengx, win dengh dengh maaih cuotv camv. Weic hnangv naaic zuqc zipv bieqc zoux diuc gong gunv siouv gorqv đơn vị doanh nghiệp kinh doanh jaa mienh maanh zuqc bouc hnangv hnyouv hiuv maiv maaih kinh doanh jauv longc gorqv nyungc hmuoz chất lượng, hmuoz orn naamh mbuoqc duqv chất lượng. Yietv mbaeqc yiem camv aav lamh zipv siang-hnyangx 2023, gorqv buonc bieqc zoux longx mbuoqc duqv benx biouv yiem diuc gong cun mbuox mienh maanh orn naamh longc orn naamh nyei hmuoz bảo vệ quyền lợi lorqc gorqv laanh mienh longc. Muoz-doic cien hnamv, dangh nzunc cun mbuox mienh maanh orn naamh ưu tiên longc orn naamh nyei buonc hmuoz, zungv gorqv buonc bieqc bouc hnangv hnyouv hiuv, hnyouv hnamv lorqc gorqv wuov mienh maaih hmuoz, mienh maanh yiem diuc gong longc orn naamh nyei buonc hmuoz. Maaih 20 hnyangx maaih suangx nzomz dauh ndemv lo haaix yiem phường Kim Tân, Cing Pau Lu Hei, dongh kinh doanh maaih camv nyungc hmuoz nhập khẩu dangh gorqv guoqv hnangv jaax, maaih camv nzunc mbaeqc dorh nzuonx hmuoz zien zoux bun mbuo zungv maaic duqv. Weic hnangv naaic yiem 10 hnyangx daaih naaiv, cô Nguyễn Thị Tuyến zungv quyết định nhập buonc hmuoz baav lienh mbaeqc orn naamh nyei hmuoz, yiem naaic maaih camv nyungc hmuoz chất lượng hnangv, liuz fu-sux bun gorqv laanh mienh maanh. Jiex liuz camv hnyangx mbuo maaic hmuoz mbaeqc mbuo maaic camv nyungc hmuoz yiem camv hãng chất lượng jauv jaax maaic mbaeqc mv phù hợp. Jiex liuz dongh mienh maanh ninh mbuo longc orn naamh nyei da'yietv mbaeqc coqv daan baauv chất lượng, gan nyaanh zinh lorqc mienh maanh, dongh mienh maanh đánh giá longc nzuonx chất lượng mbaeqc ninh mbuo aengx daaux nzuonx tengx yie mbuo maaiz. Dangh dongh nzunc cun mbuox mienh maanh orn naamh ưu tiên longc orn naamh nyei hmuoz jauv yiem naaic mangc taux chất lượng hmuoz orn naamh dorh taux. Yiem naaic maaih camv đơn vị doanh nghiệp zungv sou cuotv siou maaiz phân phối gorqv nyungc hmuoz chất lượng lorqc Lu Hei cuotv gu'nyuoz jauv ga'nyiec guoqv. Jiex leiz zingh ô gomv lorqc Lu Hei saeng zungv buatc duqv Lu Hei naaiv mbaeqc maaih camv nyungc hmuoz đa dạng jauv phong phú. Jiex leiz zingh zungv maaih camv nyungc hmuoz mbuoqc duqv chất lượng, hnangv naaic mbuo zungv quyết định kinh doanh gorqv nyungc hmuoz naaic. Hưởng ứng nzunc cun mbuox jiex gorqv nzunc gorqv nyungc hmuoz yiem orn naamh lorqc deic-bung mbuo zoux cuotv naaiv mbaeqc gorqv laanh mienh longc hnangv đánh giá hnangv jauv orn hnyouv longc. Camv laanh mienh longc zoux mbaeqc yienc yiem gorqv laanh cun fienx wien liuz longc gorqv nyungc orn naamh nyei hmuoz. Phát huy duqv vai trò lorz Mặt trận Tổ quốc các cấp yiem diuh gong cun fienx cun mbuo, giám sát nzunc cun mbuo mienh maanh orn hnamv ưu tiên longc orn hnamv nyei huov, tengx tengx duqv mienh maanh loz-hnoi 12 zoux, gapv buonc bieqc bouh hangx chất lượng lorz ga'laanh mienh longc. Muoz-doic cien hnamv, ziangh hoc liuz bun leiz zingh kết đoàn chuyên đề diuh sic zoux Mặt trận lorz Đài Phát thanh Truyền hình loz-hnoi ih hnoi taux naaiv mbenc liuz. Baac nor taux zuangx muoz-doic mangc yie mbuo nyei leiz zingh, hienx bun muoz-doic yiem ga'leiz zingh gan nqaang. Cien hnamv taux zuangx muoz-doic.